welcome back to my channel. So, sekarang aku akan buat video Paw Patrol Homemade Squishy Tag. Dan tagnya itu ada 8 dan aku udah tulis di sini, di buku ini. So, langsung aja tag yang pertama. So, yang pertama adalah Homemade Squishy yang warnanya biru tua. Kenapa aku pilih Homemade Squishy yang warnanya biru tua? Karena kalian tahu kan anjingnya itu kan ada berapa ya? Ada 7 dan nama yang ada anjingnya yang serba warna biru tua gitu. Dan namanya adalah Chase. Untuk itu aku pilih ini warna biru tua. Nggak tahu ini biru tua atau biru muda, tapi bagi aku ini biru tua. Nggak slow, guys. Ada. Tuh. Ya, saya ini. Itu sebelahnya warna hijau. Next. Tag yang kedua adalah Homemade yang warnanya merah. Kenapa aku pilih warna merah? Karena Marcel ada anjingnya yang bernama Marcel dan itu serba warna merah. Aku pilih ini. Strawberry bread. Ya. Next. Tag yang ketiga, Homemade yang warnanya hijau. Kenapa aku pilih warna hijau? Karena ada anjingnya Ryder yang namanya Rocky dan itu ya bajunya, tasnya itu serba warna hijau. Makanya aku pilih warna hijau. Ini dia, aku pilih warna hijau muda karena memang warnanya itu hijau muda. Susah banget guys, lihat dulu ya. Aduh. So, main next aja. Dilihat-lihat dulu. Ini dia. Ini belakangnya itu kayak plastiknya gak bagus. Next, squishy yang warnanya orange. Kenapa aku pilih squishy warna orange? Homemade squishy yang warna orange karena ada anjingnya Ryder yang namanya Juma dan itu tuh semua serba orange gitu. Untuk itu aku pilih ini mini cake. Maksudnya super mini cake. Ini supernya ya, bukan yang biasa. Ini belakangnya. Nggak tahu ini belakangnya atau ini depannya soalnya sama. And the next, Homemade Squishy yang warnanya kuning. Kenapa aku pilih Homemade Squishy yang warnanya kuning? Karena Rubble itu kebanyakan warna kuning. Kayak bajunya, pasti kalian udah tahu deh itu. Untuk itu aku pilih two mini yellow candy atau bahasa Indonesianya dua permen kuning. Kita buka ya. Pam. Gak mau keluar guys. Ini itu warna kuning. Ini plastik. Dalamnya spons. Terus yang satunya ini. Ini tuh dulu slow banget tapi sekarang gak lagi. Tuh gak terlalu slow. Nih. Next. Homemade Squishy yang warnanya pink. Kenapa aku pilih
warna pink karena ada anjingnya Ryder yang namanya Sky dan dia tuh serba pink gitu. Dan karena aku nggak punya homemade squishy yang warna pink, aku akan gigit squishy lagi selama 15 detik. Kalau untuk aku gigit, aku pilih ini lagi. Ini tuh udah pernah di video lain aku gigit ini juga. Iya, ini udah pernah aku gigit juga. Mau tahu ini namanya apa? Ini namanya Cake Rainbow Cat. So kita akan gigit squishy-nya. 1, 2, 3. Dan guys, inilah squishy yang aku gigit tadi. Tuh. Warnanya kayak pudar gitu. Aku suka. And the next. Warna biru laut. Kenapa aku pilih warna biru laut? Karena ada anjingnya Ryder yang tinggal di salju gitu. Namanya Evers. Gak tahu gimana bilangnya, tapi aku manggilnya Evers. Dan kalau itu aku pilih Cida. Ini baru aku buat semalam, tapi aku belum tahu apa namanya. Guys, lihat. Next, homemade squishy binatang. Kenapa aku pilih homemade squishy binatang? Karena kan anjing itu binatang. Jadi aku pilih ini dia. Aku pilih panda bang karena kan panda itu binatang ya guys. Pak, ini namanya box panda bang karena dia kotak gitu, nggak bulat. Ini tuh slow, tapi nggak slow banget. Ini belakangnya itu polos aja. Dan ya guys, cuma segitu ya video yang bisa aku buat karena tagnya cuma ada 8. Dan kalian jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan ya guys, aku juga kreditin, boleh kredit dari aku kalau kalian mau buat video kayak gini juga. Karena ini idenya aku sendiri yang buat dan nggak tahu ada orang di sana atau yang udah buat video kayak gini, aku nggak tahu. Dan bye.